أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N baadiŋ ɲiimaalu, ka ali bee kontoŋ silaamiyaa la kontontiri betoo la. Kontoroo koolaa ka a fo ali ye ko bii fanaŋ mu n na walaa daa le ti, n ka meŋ naati araba wo araba, meŋ mu Alkuraani fasaroo ti Mandinka kaŋo to. Bii, baadiŋ ɲiimaalu, n be Suuratu Lukmaan bo le dati la. Suuratu Lukmaan, a kumandita Ala la moo ɲimmaa doo le too la, meŋ mu Lukmaan ti. I ye a loŋ fanaŋ Al-Hakim, Lukmaan Al-Hakim, kaatu Allahu Taala Jalla wa Ala faŋo le ye a jamu. A ko a neemata Lukmaan ma, a ye a ke lonnaa ti. Yoo, londoo be meŋ ma jaŋ, a maŋ ke karaŋo dammaa la londoo ti, bari fahamoo, i be maa la ɲaameŋ, a ye ɲiŋ londoo fanaŋ dii a la. I be kuma la ɲaameŋ, i be kuwolu ke la ɲaameŋ, a bee niŋ kuwo ka beŋ. Londoo aniŋ hikma fanaŋ te kiliŋ ti. Londoo doo be i ka a fo a ye ilm, wo le mu londoo, ka londoo karaŋ, bari hikma te a la. I maŋ ke kiliŋ ti, hikma mu fahamoo le ti meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ semboo warata hani londoo ɲiŋ ti. Ɲiŋ suura fanaŋ, Allahu Taala daalita arafoolu la jaŋ, alif lam mim, Allahu Taala le be londi wo kotoo la, aniŋ daliiloo meŋ be fanaŋ kooma. Mansa Talla ko, تلك آيات الكتاب, kitaaboo aayoolu meŋ be ɲiŋ Alkuraanoo kono, الحكيم, a bee bota ɲiŋ kitaaboo le kono, kitaaboo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko londoo siifaa bee be jee. Alkuraanoo mu kitaaboo le ti. Alkuraani aayoo ɲilu, kuloo ɲilu, londoo siifaa bee be jee meŋ be nafaa la n na diinoo to aniŋ n na duniyaa to. هدى, Allahu Taala ko aayoo ɲilu fanaŋ meŋ be Alkuraanoo ɲiŋ kono, a ye ke kanda feŋ ne ti, komi i si moolu kanda ka i bondi filoo kono aniŋ lombaliyaa. ورحمة, Allahu Taala ko a ye ke neema le fanaŋ ti. Neema jumaa? Meŋ be moolu futandi la kunna diyaa ma, ka i tanka kunna kuyaa ma ɲiŋ duniyaa niŋ laahira. Ɲiŋ mu neema baa le ti, ɲiŋ bee be ɲiŋ Alkuraani baa le kono. A la kuloo ɲilu meŋ ye a loŋ ko n ka i karaŋ tili wo tili. Allahu Taala ko للمحسنين, bari a ye a ke jumaalu le, mennu ye a loŋ ko i ka kuu ɲimmaa baara. Amma munaafikoolu aniŋ saayisaayolu niŋ kaafiri niŋ soninkewolu, Alkuraanoo ɲiŋ kandoo meŋ be jee aniŋ neemoo meŋ be jee, a buka wolu nafaa. الذين, ɲiŋ moo ɲimmaalu mu jumaalu le ti? يقيمون الصلاة, mennu ka saloo ke a ɲaama niŋ a waatoo la. ويؤتون الزكاة, i ka jakoo fanaŋ dii a ɲaama niŋ a waatoo la. وهم بالآخرة هم يوقنون, i be dankeneyaariŋ laakira la ko a te baayi la, a be ke la le. أولئك على هدى من ربهم, ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i be kandoo le kaŋ, kandoo meŋ be i nafaa la. Aduŋ fanaŋ a bota i Maariyo le yaa جل وعلا. وأولئك هم المفلحون. Ɲiŋ moolu meŋ Allahu Taala ye mankutu teŋ, ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye niibaa soto ɲiŋ duniyaa niŋ laahira. I kanata Allahu Taala kamfaa ma, i kanata la ɲiŋ kankatoo ma. Ɲinnu le mu gaɲeelaalu ti. Mansa Talla ko, ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Moo doolu be moolu kono, a ka a la naafuloo bo faŋ, a ye sandiroo ke kumoolu la, kumoolu meŋ ye a loŋ ko i mu kuma kenseŋ ne ti. A te a faŋo nafaa la a la duniyaa baluwo to, a te a nafaa la laakira to. A kara a ke muŋ ne la? ليضل عن سبيل الله. A kara a ke ɲiŋ ti ka moolu filindi, ka i bondi Allahu Taala diinoo siloo kaŋ. Kumoolu dunta ɲiŋ kono, meŋ mu kumoo siifaa bee ti, meŋ ye a loŋ ko a ka moolu le filindi, ka i bondi tooɲaa kaŋ, aniŋ ka moolu bondi tawhid aniŋ sunna kaŋ. A bee dunta wo kono. Allahu subhanahu wa taala ko, bari ɲiŋ moo feŋ baa ka ɲiŋ ke بغير علم, a tara londi te jee. ويتخذها هزوا, waati doolu bi jee i ka a muta ko kundiŋ ne mu, bari kuu baa le mu Ala yaa. Wo le ye a tinna Allahu taala ko, أولئك لهم عذاب مهين, ɲankatoo le be wolu ye meŋ ye a loŋ ko a be i dooyaa la ɲiŋ duniyaa niŋ laahira. وإذا تتلى عليه آياتنا, moo meŋ ye a loŋ ko a buloo be ɲiŋ baara siifaalu kono, niŋ lonnaalu ye a kumandi, ye karandiroo ke a ye ɲiŋ kitaabu kuloolu la, ɲiŋ ne a si kawandi, a si bo a be meŋ to, ولى مستكبرا, i si a je a ye a koo dii aniŋ waroo, كأن لم يسمعها, i si a fo a maŋ i la kumoo moyi. كأن في أذنيه وقرا, a be n ko a tulu fuloo kono sukuwo le bi jee, wo lemu a tulu fuloo be kutiriŋ. فبشره, Allahu taala ko nabiyomoo ɲiŋ maarii kankulaaroo ke ɲiŋ maarii ye, بعذاب أليم, ko yankankatoo le be a kunna, a ɲaato meŋ ye a loŋ ko a diminta. إن الذين آمنوا, moolu meŋ tumandita Allahu taala ma, وعملوا الصالحات, ka baara ɲimmaa ke kulloo baŋ, لهم جنات النعيم, alijannoo le be wolu ye, meŋ ye a loŋ ko a neemoo dandulaa te a la. خالدين فيها, Allahu taala ko niŋ i dunta jee, i be tu la jee burayi. وعد الله, Allahu taala laahidoo, حقا, tooɲaa lemu waatoo bee, Allahu taala laahidoo a kara a timmandi le waatoo bee. وهو العزيز, kaatu kori kuu te Ala la, الحكيم, mansa taala londoo warata. خلق السماوات, a ye saŋ woorowuloo daa بغير عمد, a maŋ samansinduŋ a koto, walla a maŋ barama duŋ a koto, ترونها, bari ntelu faŋo ɲaa be wo la le. وألقى في الأرض, a ye fayiroo ke bankoo kaŋ, رواسي, konkobaalu la, أن تميد بكم, ɲiŋ na bankoo kana jarajara ali ti. Bankoo kana jarajara ali ti, banku jarajaroo meŋ ka ke niŋ konkobaalu te nuŋ, a be kasaaroo meŋ ke la hadamadiŋolu la, a be siyaa. وبث فيها من كل دابة, Allahu taala ko a naata janjandiroo ke bankoo ɲiŋ kaŋ daaboo siifaa bee la. Keebaalu ka a fasari daaboo wo lemu beeyaŋo siifaa bee, suboo siifaa bee, niilamaa siifaa bee, feŋ wo feŋ niŋ a ka maama. Bari ɲiŋ bee mu nafaa le ti moolu ye aniŋ maslaha hadamadiŋolu ye. وأنزلنا, Allahu taala ko a naata jindiroo ke, من السماء, saŋo, ka bo saŋo santo, ماء, sama jiyo la. فأنبتنا, a ka falindiroo ke, فيها, bankoo kaŋ, من كل زوج كريم. Feŋ wo feŋ diŋ niŋ Allahu taala kara a ke faliŋ feŋ ti bankoo kaŋ, a ka a ke noonoo le ti, noonoo siifaa fula, meŋ ye a loŋ ko i be beteyaariŋ, i be barikariŋ, i be ɲiiɲaariŋ. Mansa taala ko, هذا خلق الله, Allahu taala ye ɲiŋ kuwolu dadaa, a ye meŋ doolu yaata ali ye, saŋ woorowuloo dadaa ali ye, a be ali kunto, a ka ali tanka. A ye konkobaa ke bankoo kaŋ ɲiŋ na bankoo jarajaroo kana n toora. A ye sama jiyo jindi, a ye daaboo siifaa bee janjaŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bee mu n na maslaha le ti, duniyaa baluwo ɲiŋ si sonoyaa n bulu ɲaameŋ. Mansa taala ko, Allahu taala ye ɲiŋ dadaa, فأروني, ali n jeerindi, ماذا, feŋolu la, خلق الذين من دونه, jaalaŋolu ye meŋ dadaa, ali ka meŋ niŋ Allahu taala kaaɲaŋ batoo to, walla ali ka batoo doo ke mennu ye. بل الظالمون, bari mennu ye a loŋ ko i maŋ tiliŋ, i ka Allahu taala hakkoo taa, i ka a talaa niŋ a la daafeŋolu teema, في ضلال مبين, i be filoo le kono, filoo meŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ. Moo meŋ ye soninkeyaa ke, a ye Allahu taala tooɲeŋ ne, Allahu taala ye i kumandi ko tooɲendirilaa lemu, bari i maŋ tiliŋ fanaŋ. Moo meŋ maŋ tiliŋ, wo lemu moo ti, moo ye doo la hakkoo taa, a ye a dii doo la. A ye Allahu taala hakkoo taa, a ye a dii a la daafeŋolu la. Allahu taala ko kotenke, ولقد آتينا لقمان, Allahu taala ko ate le ye sooroo ke Lukman la. Lukman ɲiŋ, fasarilaalu i maŋ kambeŋ fo nabiyomoo le mu walla moo ɲimmaa le mu, waliyo. Allahu taala ye meŋ fo a la kuwo to doroŋ, wo le mu, a maŋ a fo nabiyomoo mu, bari a ko a ye a soo londoo la. ولقد آتينا لقمان الحكمة, Allahu taala ko a ye Lukmana soo hikma la, wo le mu londoo ti. Naam, doolu si a fo ko Lukmana ɲiŋ faŋo, a keta nuŋ moo fiŋo le mu, والعلم عند الله. أن اشكر, ko i si jayiroo ke, لله, Allahu taala ye a damma. ومن يشكر, moo meŋ ye Allahu taala jayi, i ye a tentu, فإنما يشكر لنفسه, i la wo tenturoo Ala la, a si i nafaa. ومن كفر, moo meŋ ye i baŋ, i maŋ soŋ Allahu taala jayi la, i maŋ a tentu, i maŋ tomondi a ma, فإن الله غني, i si a loŋ Allahu taala be wasariŋ ne, hani a tara moo maŋ a batu, a maŋ a toora feŋ na, حميد. Allah subhanahu wa ta'ala, kamaloo mankutoo be ate le, tentoo niŋ kamaloo mankutoo bee be ate le, ate le jarita a dammaŋ ka a tentu. Baadiŋolu ye, Allah subhanahu wa ta'ala ko, وإذ قال لقمان لابنه. Lukman, a ko a dimmaa ye ko tumoo meŋ na a be a yaamari kaŋ, وهو يعظه, a be a dimmaa kawandi kaŋ. Kawandoo mu muŋ ne ti, wo le mu ka a fatandi kuu jawoo ko kana a ke, ka a yaamari kuu betoo a ye a ke. يا بني, a ko a ye, ite n dimmaa, لا تشرك بالله, kana fulakafoo Ala ma. A ye fatandiroo foloo, a ye wo le to. Fulankafunteyaa, keebaa ɲiŋ ko a dinkewo ye ko إن الشرك, ka fulakafoo Ala ma, Allahu taala hakkoo, wo le mu ka Allahu taala batu. A niŋ itelu daadaa, wo hakkoo le be naa teema. Bari niŋ i ye wo batoo ɲiŋ dooboo jee, i ye a ke daafeŋolu ye, لظلم, ɲiŋ maarii a ye tooɲindiroo le ke, عظيم, miŋ ye a loŋ ko a warata. Niŋ i ye moolu tooɲee, ɲiŋ mu tooɲindiroo le ti, miŋ ye a loŋ ko Allahu taala ko n kana ɲoo tooɲee, bari ka Allahu taala Mansabaa Mansakalankee faŋo tooɲee, ɲiŋ mu tooɲindiroo ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata, a jawuyaata ka sii hadamadiŋo la ɲoo tooɲewo ti. Bari wo ɲaa wo ɲaandi Allahu taala ka yamfa le. Moo meŋ ye ɲiŋ soninkeyaa ke, niŋ i bota a to, i tuubita, i ye yamfa, Allahu taala yamfa daani. Ala ka yamfa i ma le, a naŋ tara itelu ye ate tooɲee. A la tooɲindiroo mu kuu baa le ti, ka Mansa Tallaa miŋ ye i daa, i ye a tooɲee. ووصينا الإنسان, Allahu taala ko a ye hadamadiŋo yaamari le, ɲiŋ bee mu yaamaroo le ti, keebaa ɲiŋ meŋ, a be meŋ dii kaŋ a diŋo la. ووصينا الإنسان, Allahu taala ko a ye hadamadiŋo yaamari le, a ye a ke a kunna waajiboo fanaŋ ti, بوالديه, ɲiŋ na a ye beteyaa wuluubaa fuloolu ma. Daliiloo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta beteyaa la, daliiloo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta beteyaa la wuluubaa fuloo ma, wo le doo mu ɲiŋ ti, حملته أمه, a baamaa ye a duni, kariyaati jamaa, a konoo kono, وهنا, lanfoo, على وهن, ka taa lanfoo kaŋ, kuraŋ kuraŋ kaŋ, bataa bataa kaŋ. وفصاله, a dimbaayaa aniŋ ka a bondi sunjoo la, في عامين, sanji 2 kono. أن اشكر لي, Allahu taala ko hadamadiŋo ɲiŋ si Mansa Tallaa neemoo jayi, a ye neemoo miŋ ke a ye, biriŋ tumoo meŋ na a be konoo kono fo a naata funti. ولوالديك, ko hadamadiŋo fanaŋ si beteyaa a wuluubaa fuloo ɲiŋ ma. إلي المصير, hadamadiŋo si a loŋ ko a be Ala le yaa seyidulaa. وإن جاهداك, niŋ wuluubaa fuloolu ye i tewo siti ɲiŋ na, على أن تشرك بي, ite ye fulakafoo Ala ma, ما ليس لك به علم, londi te i ye kuwo meŋ to. Allahu taala ko, فلا تطعهما, i kana bula i nooma waato. Ala maŋ a fo ko niŋ wuluubaa fuloolu ye i forcer, i ye i tewo siti ɲiŋ na, i ye fulakafoo Ala ma, i daa kuntu i la, i ye i daa bo i la kuwo to, walla i ye i faa, walla i ye i kelendi, hani. Allahu taala maŋ wo fo ite diŋo ye. Bari i be meŋ ne ke la doroŋ, i kana i bula i nooma soninkeyaa ɲiŋ to, i si a kata i ye i bondi a to, i kana i daa bo i la kuwo to. Allahu taala ko, وصاحبهما في الدنيا معروفا, i si i kafu ɲoo ye duniyaa kono a betemaa kaŋ. I si, niŋ a naata tara i la baluwo le be kaŋ, i si i daaɲiniŋ, ka naa a fo ko n na moo, a ka taa kaburoo le to, a ka taa ɲiŋ ke, i be a kata la le i ye a bondi a to. Bari i te i kuntu la a la, i te i daa kuntu la a la, i te i daa bo la a la kuwo to. واتبع سبيل من أناب إلي, i si moolu siloo nooma, minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ sayi Ala ma. ثم إلي مرجعكم, bee sayidulaa be Ala le yaa. فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allahu taala si bee kibaari, moo wo moo niŋ i keta ɲiŋ duniyaa kono, i ka miŋ baara. يا بني, keebaa ko a dimmaa ye ko ite n dimmaa, إنها, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, kuu jawoo kuu jawoo, إن تك, hani a tara kuu jawoo ɲiŋ tarata, a keta, hani a tara kuu jawoo ɲiŋ keta مثقال حبة من خردل, jaajee kesoo meŋ dooyaata feŋo bee ti, فتكن في صخرة, i taata a landi bere baa koto, bere baa a koto koto a teema, أو في السماوات, walla saŋ woronwula kara dinkiraa doo be jee a be wo le to, أو في الأرض, walla banku fata woronwula ɲiŋ dulaa doo be jee, feŋ kesoo ɲiŋ i taata a landi wo le to. Bari kuu jawoo le mu, kuu jawoo la yara feŋ kesoo ɲiŋ, يأت به الله, Allahu taala be naatindiroo ke la a bee la le, a be a bee kilaŋ kenemandi la. A be kibaariloo fanaŋ ke la wo kuu jawoo la, wo kuu jawoo te nukuŋ na. Jaŋ m be meŋ fahaamu kaŋ jaŋ wo le mu, kuwo dooyaata ɲaa wo ɲaandi moo kana jutu a la, Mansa Tallaa be londi a la le, a be a naati la, a be a laŋ kenemandi la, aduŋ a be laa la basikiloo kaŋ. So kamma la moo kana jutu kuu jawoo la. Dooyaa dooyaa, Allahu taala be a kalama la, aduŋ a be a naati la fanaŋ. إن الله, Allahu taala, wo ɲaa wo ɲaandi, لطيف, mansa hiinantiŋo le mu a ti, خبير, bari kuu ti jee miŋ be Ala ye nukuŋ to, Ala be n kibaari la a a bee la le, Mansaba Mansa Kallanke. يا بني, keebaa ko a dimmaa ye kotenke, n dimmaa, أقم الصلاة. Saloo kana i daŋ, sali waati luuloo. Naafiloolu fanaŋ laa a kaŋ. وأمر بالمعروف, i si kalimoolu yaamari kuu ɲimmaa kaŋ, niŋ i ye kuu ɲimmaa loŋ. Moolu maŋ meŋ ke, i si a fo i ye a ke, i be meŋ ke kaŋ, i si a fo i si wakiili i ye a ke. وانه عن المنكر, i si moolu fatandi kuu jawoo ma tumoo meŋ na a lonta ko i be meŋ ke kaŋ kuu jawoo le mu. Walla hani i maŋ tara meŋ ke kaŋ, bari i si kibaariyaa ko i kana wo ke, kuu jawoo le mu. واصبر, i si sabari, على ما أصابك, niŋ i be daawa ɲiŋ kono, kuu kuu niŋ ye i soto, i si sabari wo kaŋ. إن ذلك, wo meŋ je teŋ, من عزم الأمور, wo le mu kuwolu ti moo ka fanka ka kuwo meŋ ke. Niŋ i be tooroo soto la, ɲiŋ kuu siifaa si tooroo soto waato, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a jarita a la le. Keebaa niŋ kabi a be a diŋo kontodiyaa kaŋ, a be a yaamari kaŋ, a be a kawandi kaŋ. A ko a ye ko, ولا تصعر خدك للناس, kana i tamawo tiliŋ moolu la, kana i tamadaa tiliŋ moolu la. I ka wo ɲiŋ ke waroo kaŋ aniŋ ka jutu moolu la. ولا تمش في الأرض مرحا, kana taa bankoo kaŋ aniŋ balafiriŋo. Neemoo meŋ Ala ye a dii i la, fondinsiraa meŋ Ala ye a dii i la, i kana ɲina Mansa Tallaa la. Wo ye a tinna i ye i faŋ siyandi moolu ti, i ye i la diŋ kendeyaa siyandi moolu ti, i la kee kendeyaa. إن الله, Allahu taala, لا يحب كل مختال فخور, Ala maŋ kanuroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko i kaabata i faŋ ma, i keta wasulaa ti, wasu moolu ye i la kumakaŋo to, nte le mu ɲiŋ ti, nte le mu ɲiŋ ti. واقصد في مشيك, a ko a ye ko i si teema kundaŋ kaŋ i la taamoo to, i la taamoo kaaɲandi niŋ i be taama la, i si i taama aniŋ maafaa aniŋ fammajiyo. واغضض من صوتك, niŋ i be diyaamu la moolu ye, i si i kaŋo jii, kana wuri moolu kunna, kana sariŋ sariŋ moolu kunna. إن أنكر الأصوات, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a konta kumakaŋo bee ti, wo le mu لصوت الحمير, faloo la kumakaŋo ti, kaatu faloo a be wuri la ka kaŋo ɲiŋ wurindi baake le. Jamaa jamaa bi jee a ka moolu toora. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ɲiŋ keebaa la kuwo sayinkaŋ jaŋ, a ko a ye a so londoo le la, wo londoo m be a je kaŋ ko keebaa ɲiŋ, a be wo le yitandi kaŋ jaŋ a diŋo la. Ɲiŋ ne mu kuwo ti, dulaa bee ɲanta i loo meŋ kaŋ, i kana i diŋo nikindi soninkeyaa la. I kana i diŋo nikindi biriŋ a be dooyaariŋ safee siitoo, kana nikindi yitandi ko a ɲanta deemaaroo ɲiniŋ na sayatiinoolu le bulu ka taa faaroo ke i ye. Kana diŋo nikindi ɲiŋ na, diŋo kana i je sumanda wo sumanda, i ka jiyo boŋ korradaa la, i ka siise kili fatoolu landi tonkoŋ to, i be sibutoolu mondo la, i be ɲiŋ mana mana kuwolu ke la. Kaatu niŋ a ye wo loŋ, a be nooma la wo le kaŋ, bari ɲanta i ye siloo wala a ye meŋ be ko ka Allahu taala kiliŋbaayaandi, aniŋ ka tawhiidoo ɲiŋ tafundi. Naa, ɲiŋ ne mu kuwolu ti, keebaa ɲiŋ a be meŋ wasaaya ɲini, yaamaroo ɲini, a be meŋ dii kaŋ a diŋo la. Ɲiŋ mu londoo le ti meŋ ye a loŋ ko a warata. Ko ka yitandi dindiŋo la biriŋ i be dooyaariŋ, ko soninkeyaa mu kuu jawu baa le ti. Naam. Moo doolu tara i ne maŋ a fo i ye ko i be meŋ ke kaŋ soninkeyaa, tilimaa kuntee, moo ye naa a ko i ye ko i be meŋ ke kaŋ soninkeyaa, i si a fo i naata n na keebaalu le neni, i naata fitina bondoo la, kaatu doo te ne maŋ a fo i ye. Naam. Doo te ne maŋ a fo i ye, bari biriŋ i dindiŋ, niŋ i ye a fo i ye ko ɲiŋ mu soninkeyaa le ti, i bee ye a loŋ miŋ mu soninkeyaa ti. M buka sewo domo kaatu ko biriŋ m be dindiŋ ko ɲiŋ ne sewo suboo haraamuyaa, a maŋ beteyaa. Doloo fanaŋ be wo ɲaa le, ɲiŋ kutomaalu be wo ɲaa le. Bari moolu ye taa fo doolu ye neebuŋ faŋo loo, i ka kodoo meŋ kafu ɲoo ma i faamanoolu, i maamanoolu la kaburoo to. Ite ye naa tilimaa kuntee i ye a fo i ye ko a maŋ beteyaa. It's normal, i te a faamu noo la. Kaatu doolu ye a fo i ye ko ɲiŋ mu silaameyaa le ti, ɲiŋ mu diinoo le ti. Yoo, tumoo meŋ na i ye a loŋ i maŋ soŋ bo la a to, wo tumoo Allah subhanahu wa ta'ala, a kuwo ɲiŋ tuta ate le bulu. N na mansanoolu le ɲanta ka m maakoyi wo to, ka moolu bondi soninkeyaa to, bari wo lahaju te wo to. Niŋ i maŋ lempoo joo de, i si naa i nooma. Bari niŋ soninkeyaa ke, lahaju te wo to. Naam. Lukman al-Hakim aniŋ kabi a be a diŋo yaamari kaŋ ko a si beteyaa wuluubaa fuloo ma, surtout wuluubaa, a si Allahu taala neemoo jayi. Hani a tara wuluubaa le naata a forcer ko a ye fula kafu Ala ma, a ko a kana i la yaamaroo soso le ma, a kana a daa bo i la kuwolu to. Bari a si beteyaa i ma wo ɲaa wo ɲaandi, bari a kana i nooma wo kaŋ kaatu wo mu kaafiriyaa le ti aniŋ balaŋo. Moo kana jutu kuu jawoo la, moo kana jutu kuu ɲimmaa la. A dooyaa wo dooyaa, Allahu taala be a bee kalama, aduŋ a be kibaaroo ke la fanaŋ a bee la. A ko a dinkewo ye fanaŋ ko a si saloo dara, a si sabaroo fanaŋ taa. Naam. Ɲiŋ ne mu hikima le ti aniŋ londoo keebaa ye a diŋo karandi meŋ na. Alamaa Ala ye m bee mantaa bendi. Baadiŋolu, m be a bula la jaŋ ne fo silaŋ koteŋ. والله تعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.